الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا الظلم ترجع عقباه إلى الندم تنام عينك يا الظالم والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم يا أخي الفاضل ويا أختي الفاضلة أنبو أنكروا لمن كلاك لنجلنام بلا كفني نيتو نولي كفري نيتو نولي كفري أدمرين كلنجلنام بلا كفني تمادا الله تعالى بس أدمرين دو بلا هرجيلا bara bolono obe bara denya le kasokono anya ni name ko sada anya slam tonoli nye anya chaja nya ka botonoli ma tonoli su flabe afla bela ka funi haram yani me ki yera kun tono wala makatonyo la se adama den berema ni fla bela ka funi haram yani me mo munu kelime ko yoro kun tono ni ala so bara ala taala ko qur'ana kono wa qalu li juludihim nunu katafola o farkolo makiyamalo nunu katafola o boloma lima shahidtum alayna muna aw kanime bika on jamfa ne farle eye kanime kan jamfa bi qalu ikato fariya fola ikato bolo ya fola antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay ko alaw taala le nyamariya di awma aw minu ye fariye ko an yokuma slamaw ifari kato seriala ima kuye yero kunton sama kanama yabla ala so barawla yabla haramun domula iyero kunka to seriala tonyoli mi yalla buri yero kunka slamo tonyoli flana we tonyoli kmae ebe tonyoli min keka lase adama doma slamo la tazlimanna idha ma kunta muqtadira anya tonyoli ye katoy alni tonyoli sebeneni eye kake fa zulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tonyoli belaba ni misale ye tonyoli min kala nin tonyoli dulukato saralila nyawlema tanamu aynuka ya zalimu ele ya mu'min tonyo enyina ni me ekani me kasno enyina ni me wal mazlum muntabihun yetonyo labur mu'min ka nin kani me ka dama kasi Allah taala nyame toroya la ye toroya min labur karama sira fana toroya min maka wal mazlum muntabihun ale kani me ka Allah taala wale wa aynu Allah lam tanami anfawni ambaw Allah taala nya Allah taala ka flelinya o te sunola de ella ni me ka suno mi keni me ka mo mi tonyo ya lon ka fa ko te sunola o ko son ala ka sallallahu alaihi wasallam ayem muazi chiminke kayta ka taslama ala se ala kara kuma kam belebele min fana ko fa muazi ittaqi da'wat al-mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna Allah hijab muaz slan tonyolinya tonyoli be labor la mo minuka nunu kato ala taala ala karako muaz ma ko muaz ittaqi da'wat al-mazlum muaz isma monya mo minu tonyoli me olu kato ala taala wolela ka tonyoli mi toka hijabute olu ka woleli ni ala taala ka jabicho koroidi ni ye mo tonyonya e ala taala woli kama o duwa ute bina ala taala bo duwa jabi afawni ambaw ni ye ala karaka saba muso belebele doye saba muso uchema achamana tumaro neni eyere suya folo ni kan muso tome ni muso toydi zinnira tume jonyala muso belebele do fay islamaya na sankura kan muso to jonyala asira makroba ya folo ni muso belebele do la islamaya la mi zinnira e amatiki muso abe bara la muso mimbolo abe bara denya la muso mimbolo muso madienya sima ni muso ye zinnira toro ka toroya su bela jani laka kwaye kafiriya Muhammad ti Allah taala ma aye ba islamaya la demso ni sabati laka dinaka demso ni me toroya la matigi muso fe matigi muso tume mo la bokana ni demso basinya bema matigi muso tuma ya samarata ani barake den to mi ba ka sokono ko beye samarata kan ni demso buga kuna mo be samarauta ka zinnira ni saba muso belebele buga kuna islamaw o yeni demso toro fo Allah taala yeni demso nyaflam nala anyafina subhanallah ka bentoroyama anyafia min kala muso ni tume munke amatiri muso aba fo barake dun tawye aw ye balota aw ye dominita kana bla koro nu ye domini kasame ni domini blala zinnira koro anyate yeli kala amatiri ba fo kay nakana dominita
abe domini sumata abe bara domini na anyante domini na domini me takaboy kabla fambara obe yela ko ma subhanallah abe ba fana abe samara takabu gonaye ay demso bo a haklika akala sababu ye Allah taala demso nya flam na la demso nya fina kongo be demso la abe kanga dama kasi kongo bala amma tigi muso kwama ko ni lani me Muhammad ya alala ni lani me Muhammad la ko chidene afa Muhammad ya Allah taala nyina kwa yi inyala segima ye dominike subhanallah slamaw zinira ma jigitige anya flam nanala ni demso belebele ni saba muso belebele ay Allah taala wole ay yere di Allah taala ma ala la jarabili belebele min lani menne kayle Allah taala nyamala ni melala ne kan kabele Allah taala ka dina lema ala ni ka masaya belebele ni ka hina belebele ala ne nyala segima slamaw Allah taala ye ni muso nyala segama zinira subhanallah amma ti kabako yala adama de nyabe sem nana la chogo di kabanka anyala segama slamaw ni demso torola ni demso tonyona ni demso sabatila akadina ka Allah taala ki to aka masayala yelemani masa Allah taala ye banado laburi ni demso matrika atume barala muso min fe banado ye ni musomna slamaw ni bana juguyala ka juguya ni bana be noya ni flaminu ye ole ye ka samara ta ka matri muso bisa kuna subhanallah aye demso buga kuna ni samara ye anaka barade to me banado ye ni musomna fo muso ni ye samara uleta kana bisi akuna wati dola samara yeret nte bonike atuma nyini ni demso fa zinira ko samara ta yem busin kuna toroya mi men kuna afanga ka boko duya subhanallah zinira ko e matri muso nete se diena nyasi ma ke bugoni samara yukuna zinira ikrempe ya bugoni le kadinye kadaka ebe bugonya mi man kuna obeke sababu ya dimi chama me boy salamaw Allah taala zinira nyala segama Allah taala bana belebele labori no musoka kaba fana ka ni muso nyam nala kaba fana ka toroya labori aka ni muso fana samara le tumeta ka busi akuna subhanallah zinira flakala Allah taala bolo meni muso mabaka banala kama soro ni muso kala tonyoli kala am fawni ambaw barake de me aw minu bolo wala ma aw ni mo minu be bara nyonyala slamali slamate anye fereke anya tonyoli kana se adama dem foyima tonyoli dibi belebele kiamalo tonyoli aslamaw tonyoli e kobaye lo mineni eketon ni misala ko munanne yere tonyoli la bornika slamaw ni muso do ye muso uchama afana barake do tuma bolo ni demso aye toria suhubela jani la demso ka anache abe kuran filta ka gusinaye abe yirita ka demso basinaye demso dola fe baraboloma a santa aniko demso siyere makoroba ya folo ni muso aye demso toro demso le lonimena amamadon ye demso le lonimena lere demso le lonimena che demso le bumbara bela ka foninge o benata ni muso be toro ya la bor demso ka aye sanyirika ka be kanga demso toro aye demso toro fo demso fana nyafina Allah taala e demso nyamnala ko min nafa foyte demso la le ka sokono adiena ko demso e bo ay demso ben demso taala subhanallah slamaw ni demso taala aslamaw Allah taala masamiye Allah taala nyame ko kelengel nambela ala ki to ka masayala nunu ka sokono ni muso na che ka sokono Allah taala ye mamadon doma adencha muso jigila o sawala ni on mamadon foloye on dencha muso jigila ni aw mamadou folay o kala demso ye slamaw o semi kala dotoro sola dotoro ya foye ko o mamade o dencha muso jigi min kala ko demine ko anyate yeli kala ko nyafiene ni kala kuma jigi baye numa nunu surunyana ka janya ala aw mamade ye aw lasawaye am blamso moyila demso la am blamso moyila demso minako don nyate yeli kala ni kala o mako belebele dotoro chako ma ko yo dususma ko komi ni Allah taala ka kitinae tumado ni Allah taala ka dembere di aw blamso ma aw mama dembere tumado obena yelike slamaw dimi ola mo sabarla wati mina Allah taala ka nunu blamso sonko dena a folo ye ko o blamso jigila o sawala alhamdulillah o miriya be muna ala kana ni fana ke ko min den folo min sorla nyata ko ala ki to ka masayala den folo min sorola foi tanyala anyaka kene ya bala nyabema nunu ya sokonoro sawala amma den flana le nanani o make ko min folo o nyak be yelikala ala ki to ka masayala karu woron bla temeni
den filana fana o ñam nana la subhanallah nunu suruñana ka janya ka lukonoro dogoyo ma islamaw akala nunu ma ko min ye sayale la ci ko la muso siginin tola muso miriya ka munye munani la jarabili be kan ka buri olu mamaden kan den fara o sorola o ñam nana la den filana fana o sorola karo woronfila kɔfɛ o fana ñam nana la ni muso miriya ye mun ye est ce que anw ma ko dɔ kɛ adamaden dɔw la wa a miriya ye denmuso jɔn ye denmuso min tun bɛ baara la olu ka so kɔnɔ olu ye tɔɲɔli labɔra denmuso min kan o b'a bisi ni kuranfili ye o bɛ yiri ta k'a bisi fo denmuso ni ɲa fiyena kɔfɛ o ye denmuso ni bɛn k'a labɔ muso ni miriya ye denmuso ye muso bɔla ko wallahi Allahu taala kɛni bɛ ka tɔɲɔli min labɔrɔla nin denmuso kan Allahu taala kɛni bɛ ka o hakɛ de bɔ anw mamadenw na ni muso taamana fan bɛɛ la ka fɔ nin fɛ a ye fɛrɛ kɛ fo a ye denmuso nin ye min kɛ muso min tun bɛ baara la a fɛ ye a ɲa fiyena Allahu taala ka nɔgɔyali kɛ a ye muso ye min kɛ a y'a ye k'a fɔ muso bɛ lihalala min ka fisa n'ale yɛrɛ ta ye a ko muso ma ko ne dɔ y'i ɲini ne nana le kana yafa dali fɛ bi anw ka lu kɔnɔ yɔrɔ bɛ komi sikoya le kɛla Allahu taala kɛni bɛ ka tajuru sara belebele dɔ labori anw kan anw ye tɔɔrɔya min lase e ma n nana le kana ye yafa ma silamaw ni muso a ɲamina ni maa la a tɛ yeli kɛla a diɲɛna a ye waati minnu kɛ ninnu fɛ so kɔnɔ tɔɲɔli min laborila kan a sela k'a yɛrɛ mina ani muso nana n'a ye so kɔnɔ muso denw ani muso mamaden ninnu ɲaminana la ani muso cɛ ninnu bɛɛ la kafuni nana ka na i yɛrɛ lasegi ni muso ma ka yafa dali ni muso fɛ o ye tɔɔrɔya belebele min la ni muso kan ka denmuso to baara la o fɛ ye silamaw ni muso ma diɲɛ tuguni tɔɲɔli fɔlɔ min kɛla ale bolo k'a labɔri nin denmuso kan ni muso le tun bɛ muso ɲafiye nin cɔ a taara muso min ta kana a kɛla sababu ye ka denmuso min ɲamina la ale le tun bɛ nin ka baara bɛɛ kɛ a mamaden fila minnu sɔrɔla n'u ɲa tun tɛ yeli kɛla ale le tun b'olu ya baara bɛɛ lajɛlen kɛ a tun bɛ ɲafiye saba le ka baara kɛ sisan a ka so kɔnɔ a bɛ fɛ k'a yɛrɛ lase Alahu taala ma ka d'a kan a ye tɔɔrɔya min kɛ tɔɔrɔya fanga bonyana an baw ni an faw mɔgɔdenw b'an bolo lamɔ na su ni tele an baw ni an faw an kani bɛ ka mɔgɔdenw ta baara la ɲɛ bɛɛ ma an faw ni an baw an y'an jija an ya hakɛ kana taa ninnu fɛ an y'an jija ninnu ya hakɛ kana n'an fɛ an y'an jija kiyamalo ninnu kana fɔ Alahu taala ye ko ala ninnu ye ne bila aw fɛ ye ala ninnu ye ne minɛ ale ko min jɔn ala ninnu ye tɔɔrɔya sugu bɛɛ labɔra anw kan silamaw n'i ye anw ka sokɔnɔ yɔrɔ filɛ bi farafinna ni tɔɲɔli bɛ adamadenw denw kan i yɛrɛ den i bɛ lasamatiya don olu ma mɔgɔ wɛrɛ denw i b'olu kɛ kɔfɛ ko ye i bɛ fana ka tɔɲɔli labɔra olu kan wa aynullahi lam tanami Alahu taala ɲa o tɛ sunɔgɔ la dɛ Alahu taala mako bɛ mɔgɔ min tɔɲɔli bɛ a y'a duwawu Alahu taala ko k'olu ka duwawu tɛ bɛn olu ka duwawu bɛ minɛ ka nin kisa ani nin kuma ka a lɔnni ani a baara ka nɔgɔya ne ni aw bɛɛ la ka fɔ nin ye ka an silan tɔɲɔli ɲɛ an ka duniyalatigɛ la Alahu taala bolo ala m'o kɛla aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh